Да, конечно. Без этого нельзя. Так. Местная амбулатория. ХӀара дон цӀена ю, къагена ю. Вай больница. Церг. Зуб дец. Зуб даю. Баьхна-кх цунна ден зуб а далс вай. А теперь надо мне лечиться. Исмаил ву, лор. Исмаил волчу витха со дан. Сзади новая больница. Новый корпус. Вах. Вах. Сзади бархца. Нет, не здесь. Так, у главного входа проверим. Больница у главного входа. Вот главный вход здесь. Вот больница здесь. Врачебная амбулатория. Амбулатория. Вах. Порядок какой. Так. Одеваем. Вот так вот. Так, хӀинца со схьакхечи, вай Исмаил юкъин цӀе, лор ву хӀара. Церг лор ву, церг дарбанхо ву, хӀо метта чохь кабинет ю-кх цуьнан. Исмаил, болх беркате хуьлда. Балха тӀехь ларадой шу? ХӀокхо хьайн гӀуллакх деш ша ас йоккхур ю, тӀаккха вай Элстинжахь, юьртахь йолчу амбулаторехь, хӀара меттигехь шен кабинет ю кхуьнан. ТӀаккха Дала мукъалахь церг дарба лоьхуш волчу цхьа сор саннарг, масала, гӀалахь тойтина яра ас, гӀалахь вара сан лор Рамзан бохуш. Дукхе дуьйна, тӀаккха оццул со зӀене велар, кхин зӀене ца вена, соьца цӀахь хир вац и. ТӀаккха Исмаил ша гӀо дийр ду хьуна, схьавола аьлла, иштта схьавеана. Дала мукъалахь кхо бохург дийр ду-кх вай. Лоьраш бохург де бах Дала а, пайхамарш. Сделать терпение. КӀезиг-мезиг. Так, алхьамдулиллахӀ. Долчул хаза хӀун ду аьлча, хьо-м ладугӀу, хӀара цхьаъ дӀатохийтинера, хӀара хьаяьллера сан. ХӀокху лакхахь яра цхьа пломба. Валла чӀогӀа цхьа хӀокху деношкахь сагатдеш яра иза. ТӀаккха цхьа иштта цхьа тык-тык деш стук юй, зуб об зуб. ХӀинца ИсмаӀила хӀокхуьнга а хьажахь, аса тӀе пӀелгаш хьаелина. Я АллахӀ, везан Дела. Хаьа суна-м, ИсмаӀил, Дела реза хила. ХӀинца ИсмаӀил лор кӀел ву со, дуй хьуна. Иштта хьал ду, дӀанислур дара хӀара-м шадерг. Шайга охьаэгча нислур дара хӀара. Дера ду. Стоматолог, он своего рода скульптор. И каждый скульптор как художник. Нисдо иза? ХӀунда аьлча каждый индивидуальный подход еза, каждый кхиам шен-шен ма бай, тӀаккха Дела реза хуьлда, хаза гӀуллакх хилийта цунах, сан багахь хӀинца шинне агӀор толам бу, хьуна эшам балахь, суна толам бу, Малкан, хьо хезаш вуй, Дела реза хуьлийла, АллахӀ Дала аьтто бойла. ХӀинца йоӀ-м юур йиш хир ма ю. Кхана той ду хьуна. Суэп дукха веза бохуш. А? Элира кхара, Суэп, хӀун элира, муха элира? Амин, Суэп. Тхо цхьадерш дӀадогӀур ду хьуна, ИсмаӀил боху цара, балахь стаг ву хӀара. ДӀавогӀур ву, ца нислахь къинтӀера бевлла ву-кх, хӀунда аьлча хӀара балахь стаг ву, наха вуьтуш вац. Со а кхаьчча гӀалара дуьйна, кхунна шуна гуш ду хӀара хьал. Мохь орца даьлла, орца валахь, орца валахь аьлла, даккха со хьан вола аьлла, хан яллалц вайна арахь Ӏаржъелла шуна иза, баккъалла а бакъдолуш. Дала диканца бекхам бойла. АллахӀу акбар.